kuv mus na. Nkawd mus ntej na, ntes kuv mus no mus xwb. Saib nkawd thaij duab thiab chụp ảnh zoo li cas na, ib tsoom txiv kwv tij na. Nkawd nyob tom no na. No zoo nraug tshaj plaws na nkawd na. Yawg, cum kuv ib npaij thiab seb. Cum kuv thiab has cas tsis teb kuv li. Nyob zoo neeg hais li. Koj saib na, yawg mas, kuv mas, yawg mas xyov tes cas zoo nraug luaj lawm. Rau kiag txhais khau haib toom daj thiab. Na ces khaub ncaws daj thiab mas hub phim tiag tiag. Cas koj ua tib tug zoo tshaj plaws na. Saib tib ceev tab tom yog tus cum na. Cum li koj neb cum coj mus tso dab tsi mas yawg? Tib ceev. Ua YouTube no ntoo lub nplog dub mas thiaj zoo nraug mas. Tsis yuav los. No, yog zoo nraug tshaj plaws no. Lub sij hawm no tes twb tsaus ntuj lawm, tsoom txiv kwv tij neej tsa, hnub tes poob puag sab nraud na. Kho siab tiag, hnub yuav poob ces peb thiaj li tuaj thaij duab no yom, thaij duab tes nkawd tseem tab tom thaij duab no. Ua dua ib npaib tau, yog koj cum ib npaib koj. Hais yawg ua kom ib yam haj tshiab txhob sawv li qub sawv kom. Cas kom kuv tawv koj rau sab khau tawv daj, yog sab khau tawv daj daj. Los koj rau yog sab khau tawv daj daj. Yog sab daj daj yog niaj hnub rau ne, phim koj tseem khaub ncaws daj kawg mas. Ua yuv, cuag nkaus li phaj ej Suav. Tseem hluas rau kuv thiab ne. Puas zoo nraug? Puas zoo siab? Zoo nraug zog na. Saib yog na. Ncaws koj hnab. Ua yog mas phaj ej Suav tiag tiag, kuv pom kuv twb nyiam na. Ib tsoom txiv kwv tij neej tsa na, nej saib no na. Kuj yog hais tias zoo nraug kawg na, ntoo nplog es dub no thiab mas. Zoo tiag tiag na. Tsom xyoo ntag no yom, yam tsis me ntsis zoo li yawg ntag. Quav naim luag tsis tau tuaj no ne. Hais tias yog kawg kuv twb saib no ne, no kuv lub tseem pom neb tsis tias yog. Tias ho koj tsis ntseeg li os. Yeej zoo kawg no thiaj li hais li ne. Hnav lub tsho ntev ntawm yawg thiab mas. Tsuas tsuag ntuj poob, hnub poob qho na. Ua yawg txhob ua kob ncig hluas nkauj pom koj nyiam koj. Nkauj tsis nyiam peb cov hluas no thiab. Tsa puag saud kuv tau thiab. Cum pom kuv tau kuv tau thiab. Zoo tiag tiag na yog. Ua tias cas hmo no yog txawj ua zoo nraug tshaj na. Txhua hmo mas yawg twb tsis ua zoo nraug no na, tej hmo no mas xyov yog ua cas lawm na. Yawg mas ua zoo nraug tshaj plaws. Thov luag mas yuav tsum ua siab ntev uv thiaj tau zoo nraug. Ua yawg, koj mas phim zam kawg li na. Tej hnub wb twb yuav hnav koj txug kuv ua tej daim haib haib thiab. Thaj paub cum lub kom paub tab sis tsis paub yam nws. Kuv kawm tod mas kuv txug ib tug eem twg lawv los saib tag tag. Yog ua tus zoo nraug. Nres, txo ib pliag tsam sab sab koj yawg tuav rawv ntawd. Es yog twb tsis cum es koj tsis tso koj pheej tuav rawv, caj dab koj li koj ces. Kom ntuj tshav. Es hnav kuv lub kaum qab tau heev na los tsis tau na. Ob niag thaiv lub tsho dua na. Ua zoo nraug los no, thaij pig cees no na. Hello, nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na yom. Tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj lawm tab sis wb tseem tuaj thaij ob peb tug duab rau tij, koj npe cas? Tij Tsua los? Rau tij Tsua. Yog tsis nco qab npe li. Tau peb hnub lawm tsis hnov qab nug npe yom. Tsis tau nug npe no na yog. Hnov qab nug npe, tsis hnov qab nug npe. Kuv tseem txom nyem cov phooj ywg, lwm hnub kuv ib nyuag kheej me ntsis kuv mam yuav ib cev zam los tseev nrog nej. Saib no ne, ub yuj yws. Tau khawm, khawm ib lub ko ntag thiaj yog. Yog. Tsis khawm twb tsis zoo los yog ib yam na. Koj cas tsis rau yawg sab khau lub daj daj ne, yog thiaj li zoo ne. Yawg sab ne qiv rau ib pliag xwb na. Li ko los. Neb ua tau zoo nraug hmo no, kaj ntug ntuj yuav tshav na ho ib sab tes neb cuv ko tas kuv ua thaj cas twb zoo nraug thiab na. Cum pab pliag haib puas cum los cum twb cia hnav no cum xwb na kuv na. Tsis muaj khaub ncaws hnav thiab, ua neej txom nyem thiab. Khaub ncaws tsis muaj, txhob cum, cum ntawm koj mus puas haib os. Los cum ntawm tej ntsis ntoo, yog koj nres ntev, yog mas nres ntev tshaj plaws na. Cov koj mus cum yog cum tej lub ntsis zoo yog, ho cum tej lub niag ntsis, tej lub ntsis koj khaub hlab no thiab. Mus txog mas yog yuav yuav keem no mas kom muab tus ob tug ncej diam thiab lub lo ntawd muab xov vaj tsev. Yeej xuas xuas lub tsev hauv na yom. Txhob xov tsev, xov tsev. Zoo os. Txhob tsum lub tsev zoo nkauj xwb na ho. Tus peb kuj mus cum pem xwb. Tsaus ntuj na, ib tsoom txiv kwv tij neej tsa nawb. Tsaus ntuj los mam sawv ntxov ntxov, los sawv lig, sawv lig mas tuaj cum ees yom. Puas pom os Thoj? Tsis pom kuv thiab. Saib yawg cum no na. Saib yawg cum, yog kuv yog ib tug phab ej paub cum ees kawg thiab. Tej koob thaij no yog kov tas yeej tsis nyuaj li no. Kuv mas kuv tsis tau kawm, yog kuv kov kuv yeej kov tsis tau li. Yawg kuj yog ib tug phab ej yom, yawg yeej kov kov ntev los thiab ces yawg yeej paub lub koob thaij ntawd siab zoo li cas tes yawg paub kov na. Los ne, twb zoo ne. Zoo ne. Ua cas koj ntoo nplog iav zoo nraug tiag ho. Nws tsis tau muaj hluas nraug, nws tsis tau muaj hluas nkauj na. Zoo tiag ho, tej lub maiv pom tsis zoo ne, pom dub dub ne. Yog koj ua tsi na? Kho siab hauv no lawm. Rov qab tau zav caum kuv nyab. Es nyob deb no pom puas zoo mas. Tub los ze ze. Cum yog ib npus mas yom. Yog mas txawj kawg thiab yog na. Nov qab lub twg ne? Tso leeg npab tshaj plaws thiab, kuv koj no tsis muaj bus kuv tes tso npab tshaj plaws. Lawv laus laus lawm, laus no twb tsis muaj poj niam yuav, tsis zoo nraug lawm. Ib txwm tsis zoo nraug thiab ua neej txom nyem thiab tes ib txwm zoo no thiab ib tsoom txiv kwv tij neej tsa. Twb yuav tsaus ntuj thiab peb tseem tuaj thaij duab na. Thaij tsis thaij puas tab thaum yuav tshav kub los yog li cas hnub no tib ntxhoo ib hnub tsis tuaj thaij puas tab tib zoo ho peb tib tsaus ntuj no ntuj yuav tsaus. Kuv lub maiv tias ob hnub no tes cum tsis zoo li, tsis tshua tshiab lawm. Cum peb cum ntau keem no na. Yus, zoo na, ib tsoom txiv kwv tij neej tsa na. Nyob zoo txhua txhua tus, nyob zoo txhua txhua tus na ha. Nyob zoo txhua txhua tus na. Kuv hais koj hais xwb. Txhob qog kuv mas. Li xwb no yom, yuav tsaus ntuj thiab tes peb yuav mus noj hmo los ua cas thiab yom. Ib tsoom txiv kwv tij neej tsa los nej ho pab mus saib saib thiab pab mus txhawb nqa na. Txawm kuv tsis txawj thaij los tsis txawj hais lus los nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho zam lub txim pub rau kuv na yom. Peb sib ntsib dua lwm zaj na.